Malo. Malo tau te mai fafini. Tai men ke kamata tau live. Na u talat fok pete tau toki live e fafini. Pe kono mau te mai e waka. Mau le mai kono mau me ya o mai ki tonga. Talo mau ha me e u ai. Fia ko na tau ai. Tolu talo te mai he tolu pe kono mau me ya wat ki tong ai pe ke hulu ya te tau alu ane ko lau ko foi hao foki ke tana ke tau toenga ko tau nau ko ke tau langa ko fai ewa ai ko tana ki mo umea kon ki ave ka to ni kon ya patoa ko ave ko ki ewa ke tu kon na mai me nu sila ai kon ko tawa o ki ai ko iya ka tau si ope na hai te tahi mo si ope sai fo ke tau foi hao ko ni he no fo ke mi ko tahi ko nei ewa pe ko mi ko ne ta lo ko polo kalama live ko mi ko ni e lahi pe tau tua kai ti holo i tonga ni he tau he ni ka ko show atu pe ko ni mau tau mai me ko alon ki awa mai ki tonga io ko sia na mo me ta fa kai mau lang i malo cái awa oin mai ni ki tonga no fo malo mote malo man pepa ofa bro bueno ko kau tamana no fo na to e o pe ko on go fo ki mai au ya ke tana ke tau toko ni ko ave ko ki ewa ke fo ki moia mahalo he falaite ko to naki ke seni tau toko ni ko ya ki ewa ka ko show at penia tau wa mai ko ni ki tonga siat masi ke tahi Pala kesi ofa tu iyo kono mawawa mai ki tonga. This is the nice ocean view tawa mai ki tonga. We're about mahalo 20 minutes away from Tonga te waka ko ni hange ko lau ko tawa mai ko ki Tonga ni te tau lahi o spe tau ngawe ko fai ko he aho te tau lahi tua kai ti ai pe tau tolu he tau foi lere ko ni that's the nice Pacific Ocean. You have a little islands everywhere. See, there's a Kagimotuetaha. Chunya la tu ofa tu. Avenida Island dia ofa tu ko tonga ni no khulu ya tu pe ke mosio ke kakai ko no folo hamo si mama he me tau ki motu ko na okay getting ready for a nice sunset. See okay? Beautiful sunsets Otuanga fire. Yes, very, very beautiful. Jacob, masih hala toko wa mo ni lahi masih na me hange ma foi live ya de nai hange nya ko te wa lo ki America. Very, very sad mana tu ifoki o maua mo miko e taha
o ko mau toki mātuku pe I tō ngani ko tai tālu ke ne apo mohe. Ai ko mata kai holo pe aho kakato ko ia mātuku alo mohe. Aha ke pe bongbong e tā, ma toi whata. Le ta kai holo ia aho ko ia, toki mohe pe pouri. Pe ko hange ko ki hau, o ki o ku ki tai lata siana kai la mai pe siana pe ke mave mai very sad ko ya tunga forget au that's how good friends and good company is o te fenga pe ke te no for feel for fun e time ko toa e time ko ku o te si ma vai mo te good friend it's very because remember I'm ko au mo asiata ko ma ke pe pongpongi mahal ko fitu pe ko valu o ma fata le ta kai holo fai tau nga we fai tau nga we ko ne pouri pe o ku ma tu ko lo mo ko ne pongpong pe ta ha ma to fata le ta kai holo fai tau nga we ai ko no fate sia na e wa ka ha o ku ki ongo e sia na hange ko lau ko tau nga we ko pau ke pe ko ha wa wi a fa ka ka to te tau me ko to ke ave o to ko ni ko ni ka kai ko me nu si la ko ki e wa ai ko u pa de ti suka ko u pa de ti ma wa o ko ki ave Cello, thank you, Malo. So that's how that's how it is right now. So okay, le ho lo ni tau fa wa ki tonga si ko tonga na I mu a ko ke ki mo to ne ta ki mo to ta te talata mo ni ko fo ki a ko vai au hau I tahi masi ko foi nga we lai mo foi fei lau la he ki au he ka ko he waka masi ko toka ko vi atu ka hange ko lawi somebody has to do it malo ni io ko no me tau e waka tau fa se mi ko no me tau se ko tonga ko tonga wasi ko ni maha ko minite pe kwa hongo fulu ma o si ya o pa to ki ai ko te atu ni me feitu ko se si ya pa tanga ta mo me ka show atu pe tau ki feitu tau ki motu ko fe kai ko ia pangai moto he ko pangai moto he te lava pe ki to me lu e mai ki pangai moto mama o nia ko pangai moto ko foi hotel mai motel ai ko ia mona pito chetlo mau langi malo masih le dah ke mana tu ke tau ki motu ko iya this is why we live in Tonga ayo ko iya oh tu fa feki ko ki se ke ri tari fie poto sio ko pangai moto ta u waka ai sio ka pa na lava lu ke te hulu ya si fe fine ko fe pangai moto ta fa ko to ko ya ko pe ko fa si o pe wo fi pa pangai moto ko lo si die pangai moto na ke fa ki Io, ki hotel fa lai ki ko matang iya takok Simon pe secretary ikai ai pe ko secretary ko pure ia kak te sio ke fa
ko e siki. Ko si lolo vai beke afekiki ai beke afekiki si ken ko tong ai ku ai lu hama ai ko ya si kai ko tu to ke to nu piao ya siki e ko mo te re mo mia si o ka ke la hi pe ya se si ai ya o kai peke o tu iau ki ai ko a kau mea ia we si o tonu si ke tonu ko ai lau ko ni a luana a pangai motu fa itaha pe mani ma fa itaha si o que secretario bene o ingo secretaria kai fo ke pe mo ni pe e kau me pe fa kau ni atu o ya we Yahweh. Go siêu big, eh? Far five. That's the sunset getting ready to go ya foki kalau seti go fa matali di pe ke ita. Luama. O fat ka ko mo angkolo. Kaya ko akanesi ko ai ke awat ki tonga yo ko tu tane we're about 5 minutes ma ko spia milite ni ma pe ma wa ke wafu ko ya wa re pe khanga secretary o te ke yau ki tai ko ya na mau i e wa lo tonga ia fo ka ai tu i tu ko ono e mau e wa ka o lo tonga me ate sia na ia sio ko pe au sio ki he tu ange sio ki he ko ha ko me pa mai me he ki he sio ko pangai moto se ko fu hotere mo waka tau ia i o to tonu pe au ko pangai moto mo fu hotere io si si ko talo tu pa ke to ngani ko i bige na ilo na dola pangai moto e o ke si o to pe kita me heki pangai moto si o ki ai talo tu pa ke to ngani ko ke de ilo pangai moto fe lau ko fe de mea si o ta ko si mon pe au ia ka me tolo ngau ki tua me pa ka si o ko hulu ya ta pa ai mo ti ka mo to ko na ta fa to ya ta ai mo pa ka mo hotel ko ia Far four five. Sunset right there. Sunset, that's a Tongan sunset right there. Yeah. Vete tau afi ki ta whaki koe. Ko tonga si ko tonga. Ko ia Carolina. Oi whakawheki ki masi. Ko
Kapau te Molava Sio ka ke lope te Molava Sio whalerei, but that's the St. George building. Ai ka ofisia pare mia koe. Pea te tau hau rewa, kapau te mo, I don't know, tarisia nge kio ki suma nge ai tau mea. Koe. Yo. Ai ka St. George building, Ko ilo peo ata kowe sumia, See? Lagi wakai. Ko ia nofo te miko e taha tai lata si ana. Sai pe ko whengai pe tau mea ke tau foki, Ke tau foki ki eua ki he mahalo tau whenga pe. Ka pai ka ke te lava ke tau foki ki eua he tokonaki. Te tau foki pe he moni te, Oia. Suke sunset, Oia foki ki ata ke ilo fe. Sai ni ki mapaki mai he lere foko tau lere o sepe tau ngau he aho koe a pongpongi mo lere tau tua kai te lere ki fe hamong ai show at ka moto pe te tau lere ki hi fo al ki ha taf fe tu ko ya fa ya e tau tua kai te tau tolu ko ia Daniela no fate ai miko siri va ai homo mai miko ko ula ya monia chega tau kako a pongpongi ko e topole lula pongpongi ai ko o siko e maalo ko whakatau koe o material o whakaheka mai koe ki he waka e lere tau ki tua kai te tau tolu e tau lere o hulu ata tonga ke mousio koe laivi koe polokalama laivi a tau tolu koe tai koe tau mapaki ai me miko e ta o lere tau tua tau tolu hapea feitu o mo fiesio ki ai pea mo tohi mai motohi mai o tala mai ke alo ka ki he hulu mai ko yang e tau polo kalama io nofo ka taki o ka fika ke o taki ai o ke o lere ke o piki ka taki nofo ka ko mo tolu pe ko tau lere ko e tau polokalama tua kaiti ko mo tolu te mo tohi mai tala mai feitu ke tau tua kaiti ki ai ha pea feitu ko fesio ki ai ko feitu te tau alu ki ai ha monga ko e Captain Cook Landing ko ha fua e umea ai feitu ko na e tu tau laki tu tamai ko siasi pe ko siasi kristiane tau au ki ai malo koe tau ki whanua nau tau o whai koe hunga o tau pare lawa he tai katoa ke ngai komi koe tau tole puri ama whai mea katoa koe hunga koe ki whanua ni na tau si o whai koe u container koe u container ia i he wafu koe ni o mai koe ni koe taimi ko mo sen mai hauta o hau ia ki he o whakahifo ia i he pea toki hae kakai o totonge nau tute mo i hafua hafua nau mea o totonge mo
Ko ia ti mausa hange pe o tau te whakataha tu pehe pata pehe pe tau polo kalama tau tolu Free country tonga it's about ko alo ni ki hoko e ono I tonga ni 6 in the evening oh yeah hange ko lau piwela ko ha fe tu mo fe si o yai ko fe tu te tawal ki ai ko ia ka pau mo fe si o fusi nana maka uta io te tawa o ke ia pong mana tu ko kamata pe live he tua kaiti ko mo tol te mo famana tu mai e u fe tu ke le ke me alere ko ave pe mo tolo tua kaiti pe mo ni lau hange pe o tau I tonga al ki ana hulu alu ki he me a ko ha ka ui ko I la paha pai o tere a koia the first capital of Tonga mo nya Pitoia te tawa o ke a pong iyo Johnny malo masi Johnny Australia o fa tu bro ko to ga mai ki Tonga me e wa no fa te mi ko taha ka fok mai au yo fai tau fa to ia ke fe tu ko te tau koloa kon mo tau me a to kon na sen mai kon na me nusila o ku o fe ma siaos po hiva me ke fa he ka ma he va ka pe te foki mo ia I he toko naki mahalo malo no fokona ko ma fika lau fa no ta fito ko me io val fa no ta fito ko me o sai te alo holo como secretario ta perea pe fok pe ka spate ni Whanongo ke I tamai mei mui. Koe walu wha noa taha fitu. Koia. Iyo. Mo koe ke toi ai ka whanga pēkāia I masi I weno. Ko koe no ke nofo I tonga anio koe ke ilo koko siki mai ai whanga pēkāia mei hifo. O gosi hao hiki mai na toki tō foa pe mo ha te iho Fei tu ko no fai ai pure a ko iyo ti mausa pau peke tawa o kia pong ko hange ko whamana to atu ko kamata pe tau live ko he o si ko tau fetuk mai ko umea te tau kamata tau live fiafi mahalo ke line fa te tau lere holo tau tolu ia tua kaiti pe ko mo tolu pe ke mo whamanatu mai o feitu ko ke tau alu ki ai malo fusi nana wakauta bueno tangata tamako ko ai pehe tau tua kaita pongpongi te tau lere holo pe tau tolu pe ko mo tolu pe te mo pe mai tau alu ki he o sio ki he pe te tau lere ki ai o lere tau pol kalama tua kaitia tau tolu ia okay tangu to secretary he ta fa ki ko ka te ka ki ta ia to lau te pe telefoni malo ko ia te tawa o ki kolo vai io ko me ape ko upeka ko si hiki man mere uila o si hiki e fanga peka ia mi kolo vai o ko ke te fulo ko ha peka ia ai na migrate na do ria na lahi ta hape I to foa mo ha te iho na o si hiki na to lo ke feitu ko ia ka hange ko lau o ko te o pau peke tawa o tato ke u feitu ko ia pong tumolo te tawa o ki ai tua kai ti pa hia ta to la pong sio ke ko fu fare fo o wena wafu to konia ko to konia na siapani iyo to konia na siapani
Pea koe, mausio ki panke fo na shai na ulanga koe na. Siat, man, fu fare. O si pena koe fare maulunga taha e na i. Koia. Piuela. Tonge ke eke pe koe kia bueno forever pe ko fe. Koia. Ka koe tawa main ki tonga ni. This is Koia, fu fai toka. Hey, Piriano, o quai kata maha te iho a pita usu. Ko ha me ha whanga peka kum ki ha te iho. Le toni ki alo kum ki ha pai, ko ta maha pai ia. O quai kata maha te iho a pita usu. Fehu i koe kau ha te iho, o pehe koe tala hoke pita usu koe. Koe hau mi ha te iho. O pehe ke kau tama, ko fehe koe ape o pita usu mo mei ha te iho. O koe ke mao ha ape ha te iho. Ai koe ha te iho, ia. Moni au pito ia langoia. Langoia, moni au pito ia, Tō ate fu panke sai nā, Sio atu masi. Oi fu whare lahi, Si whakao whakakai tonga, Ko ia, bueno, no fo pei loto a tere pia tala e koe ha te iho ia. Io maulangi moni pe na kai ke nau pe na nau nofo ha te iho. Lolo toa koe nau nofo koe i loto a tere. Koe taimia na nau hau pe o. Hau pe nau toru ia no o takataka i holo i ha te iho. Ka koe ai koe ke pehe koe tama ha te iho i ka. Koe kakai ha te iho. O ko moni pe nei hau holo i ha te iho. Ko ia foki piuela tanga weno ke fai mo tu alo hulu ata mea masi. Kai tu ko toko tono ai holo i api. Mana tui foki ti mausa o tau whenga fok tau tolu ke ko hape me o lere ko ke kolo pe tau pe i ko tama me yai pe ka pau ko tama ko loi mau pe i o loi ke ka kai ko ha me te tau pe ko me tau fe tu Masi exati ke fu panke ka o mea ko ko ia ko ini ko ne uinga ia pi pua ko no fo ia tere kana ke hana wa pia na to ia te i ke he no fo atere mo no fo ate yo ko ia Daniela Moni love you Pepa o fatue Cristiane Sigue ko tau wow le dei mai ki tonga Joe German ko fu fare ko fu fare ko langa ne panke Bank of China ko fu langa ia ko Bank of China ko panke a China o langa ko ia
as soon as ka te whamahino ka mōtolo e uhinga koe ni o tau whenga koe ke oua langa ai pangke koe. Koe taimi koe langa e pangke koe. Mana tu i foki e hanga e shaina ia tuku hifo. Taika ut malo e hanga e shaina tuku hifo ai nau interest koe ni e nau no. Tau pe ka pau nau tuku hifo na tolo pesete tolu poka pesete wha. E oho kato me ka kaito ngā ia no iai. Pero taimi koe te nau no ai ko ha ho mea te ke malu ia ke ho no. Pero koe tari ieni, koe mea te ke malu ia ke ho no ko ho kere kere. Ko ho kere kere malu ia ke ho no. Pero koe ka mata ia ke mō rea te kere kere koe ka kaito ngā ki shaina. Ai koe uhinga e o tau whenga ke tauwhi Koe tau whenga pen ke tau tūri a pita pua ki hawhei tuu e taha Tau tūri au pito. Koe tau whehu ene tai mini, koe tamatonga. Aina koa saina e masi ia. Tau teke au pito e pe tau tō mei tonga. Tā koe tamasaina ia. Koi masih kau tama kau tala tu ke taimi ko e o se pangke ko e o ya we ko e man te nau ta na ke nau tole no e kakai pau foke ai ki mea ke malu ya ke no ko ha ka me malu ya ke no ko kere Koia piuela malo ni mau siau mai ki tonga ni ko heu talo mai o ka ke talo mai ko fe que pale sácale se ga wa mai ko fa na we de nau si tari mai me na nau lere mai mo e toko e sekeritari ke piki mau. Koia. Ton ke tau eke maulangi. Ton ke tau eke kia aka nesi pe unau hao me feitu ale pea. Ko aka nesi. O hao ka pita pua me feitu he tama kwa tamatonga ia Ya we. Koia. Tawa mai ki tonga ni. Lere ai pe tau. Koia, ko foi masi pe ki pangea saina ko fai to ia. Mo ni lah ya pito ya. Tal. Iyo. Ko Chinatown ni i tonga ni o ko skamata langa pe feitu ko ai hambas to China o ko skamata ma o China ka to feitu ko ia mo ko ia ka nesi folo e molo ke kameri e masi ko ia Saka hifone kakai hifone kakai ia masih piwala mea moni ko kau kitia nau o kunau o si tu mai he fai talo Oh ya, os tai mai, ai na kwa tama eu a pita pua masi kau tama. Charlie fetu malo o fat ka motor hange ko lau ko pongpongi. Ko o si pe tau o mai ko tau koloa mo mea finga ko mai ke vaka.
pe ko tau te tau whakatau pe o talisi ki hao waka whakaheka mai tau koloa iai i o koutu e mohe whuke waka ko ni heni ai ko mea e whai te tau whenga mai tau materials mai tau utokoni koni ki e wā ke whai mo tuku mai ki e waka o spe ia pe te tau tua kai ti tau tola pongpong o lere pe kia whainga wheitu ko mo whia lere iai he ange ko lau malo e tau to e ma e whawhini o what ka mautolu te tau live a pongpong kamata pe o sko tau ai ko tau material ko ne ta ki tau alko moia ki e wā ange ko lau o what ka mautolu o what e patutu ko ni ki e patutu ko na love you guys bye